Prezidente Repúblika deklara tempu ona atu reforma membru PNTL ne'ebé idade liu ona tinan 60. Hafoin sai oradór iha semináriu PNTL ne'ebé hala'o iha Tersa ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten presiza atu halo reforma ba membru PNTL ne'ebé tama ona idade 60, hodi rekruta fali idade produtivu, nune'e bele fó seguransa ne'ebé di'ak ba sidadaun sira. Ne'e tenke ser, ha'u hanoin, tanba polísia ne'e, un ezemplu, polísia ne'e, klaru, balun servisu iha kuartél ne'e, hanesan ema sivíl baibain ne'e. Mas polísia ne'e espesialidade seluk ida. Kuandu 70 anos ona, ó labele iha loron manas ba mai, portantu. Mas ne'e ha'u entrega 100% husi ba governu, mak iha kompeténsia, iha tempu, ne'e mak governu, ne'e mak ministru, ne'e sira-nia papél 100% full time ba ida-ne'e. I sira la'ós toba. Sira mós hatene, ministru iha estudus boot, esperiénsia. Nia mak nia hatene polísia oinsá buat sira-ne'e. I esperiénsia tinan 20 resin ona, saida mak sala, saida mak loos. Entaun, husi sira hadi'a ba para fulan ruma nia laran, tinan ida, ita haree ke buat ne'ebé presiza reforma, sira implementa dala ruma ona. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hateten, reforma ba membru PNTL ne'ebé idade liu ona 60 sei akontese iha tinan oin. Ami agora ne'e, ami iha faze tolu mak la'o. Agora daudaun promosoens. Segundu tama ba ne'e, ami bolu dehan rekrutamentu. Terseiru, ami tama ba reforma tinan oin, tinan oin tama reforma. Tinan ne'e rekruta lai. Reforma duni sítiu, depois ema la iha, depois ema hakilar, "Oi, polísia la iha estrada." Tama ema, tama fali la iha. Ita rekruta tiha lai, depois ita halo prosesu reforma ne'e ba. Iha tinan ne'e, governu liuhusi Ministériu Interiór planeia ona atu rekruta tan membru PNTL foun hamutuk 500. Ekipa kobertura, GMN.